Dai n rai yang, hpan tawn hpan da shaloi Karai Kasang gaw, ga tawng hpe la, ga yun hpe la na, hkrang hpe shachyaw na, n soi n sa, Karai Kasang gaw wenyi hpe gut bang dat ai shaloi, hkrung ai masha rai wa, myit masin rawng ai masha nga tsun ai. Ningpawt ninghpang lahkawng sanit gaw, myit masin rawng ai masha. Hkumhkrang, hkrang sha, hkrang gaw, hkrang sha re ai. Dai gaw myit masin rawng wa shaloi, dai myit masin rawng wa na matu, wenyi Karai Kasang a nsoi nsa wenyi bang dat ai. Dai n mu ai re. Ya, dai ni anhte na cell phone ni gaw radio wave lang ai. Anhte n lang lang, anhte lang taw nga phone ni, internet ni gaw myi hte mung n mu lu ai i. Ya ngai ndai shaga bang ai hpe nsen madat ai wa na na matu, gaw rai na i, sumri mung n nga ai wa i, gara hku rai wa na kun, Jinghpaw ga, ngai Jinghpaw ga ga wa, hkraw gaw Jinghpaw ga hte du na i nga, n chye ai, n mu lu ai ni rai. Radio wave, sound wave ngu ni nga, hka leng zawn n mu lu ni nga. Dai majaw anhte mu lu yang she kam nna, mu lu ai hpe she ahkyak da na nga yang gaw, grai angawk ai ni tai wa lu ai. Dai majaw anhte myit masin rawng ai masha ngu ai gaw, wenyi rawng ai majaw re ai. Dai myit dai wa anhte hpe shamu shangun ai lagaw lata, gara hku hkawm na, gara hku tsap na ngu hpe, myit masin wa hkang ai. Dai myit masin hpe hkang ai gaw, hpa rai, application gaw wenyi re, Karai Kasang a asak wenyi re. Dai ni anhte mung shinggyim masha gaw mungkan ting hpe madu lu timung, tinang asak wenyi sum mat yang hpa akyu nga na ta? Dai asak wenyi hpe hpa de hkrang shaw la lu na ta, nga tsun wa. Madu Yesu a sai hte mari la re. Dai re majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni hku na mungkan ga hta nga nga ai shaloi, anhte myi hte mu lu ai hpe sha, shani shagu tam bram ai ja gumhpraw, tinang galaw ai lam hpe sha, tinang hte seng ai mu mada hpe sha ahkyak da nna, n mu mada ai lam hpe anhte ahkyak n da ai rai yang, manghkang re. Myit masin sha let nga mung n mai, hkumhkrang sha, hkumhkrang de myit masin gaw pyawn rai ra ai. Dai myit masin hte hkumhkrang rau n run sai nga yang, myit law ana byin wa ai masha ni, abrawp ai masha, abri abra nga ai masha mai byin wa ai. Dai majaw myit masin hkam ja ra, wenyi hkam ja ra. Dai majaw anhte a masha hkum dingnum hta Karai Kasang a jai lang mai masha tai na matu, hkum dingnum ngu ai hkumhkrang daw hta hkam kaja ra ai zawn, dai hkumhkrang daw hkam kaja taw nga hte n ngut ai, gring ai masha tai na matu myit masin rawng ra, dai myit masin hpe wenyi hkang ra ai. Dai re majaw anhte hkum dingnum, myit masin hkumhkrang wenyi hta, Madu Yesu nanhte hpe shaga la nhtoi hta, nanhte a hkumhkrang ting, hkumhkrang myit masin wenyi gaw Karai a man hta sharawng awng ai tai lu u ga, nga na, 1 Htesaloni 5 gaw tsun htat da re. Dai re majaw, dai ni anhte Luka laika daw kaba 10 kaji 38, 42 kaw rawng ai hpe ngai garan mayu ai. Dai hte ma Yawhan laika 12 hpe garan mayu ai. Dai gaw anhte chye da ai lam langai mi gaw, Marhta chyawm gaw galaw jaw ai amu law law a majaw myit kayin, myit kyin dum nna, dai rai nna shi sit sa nhtawm, Madu e, nye a kanau gaw galaw jaw ai amu hta ngai hpe hkrai sha rap di da ai hpe nang hpa n nawn ya a ni? Ngai hpe sa karum nna shi hpe tsun ya e, nga tsun ai. Dai le Madu gaw, Marhta, Marhta, nang gaw amu law law majaw myit ru tsang nga ndai, da. 42, ra grau ai lam langai sha nga ai. Mari gaw jaw ai lam lata la nu ai rai nna, dai hpe shi kaw na shaw la kau ya lu na n rai, nga tsun ai. Ndai gaw, Luka laika daw kaba 10, 38, 42, law malawng sara ni mungga htawn chye ai hku re, Marhta gaw bungli nau galaw nna, Yesu a mungga madat la kau majaw, shi kaw lami ra ai masha rai sai na. Mari gaw Yesu a lagaw nhpang kaw sa du nna dung nna mungga madat la ai, grai kaja ai nga. Lahkawng hpe ngai hku na shut ai n ngu ai, rai timung, gara hpe shawng ahkyak da na i ngu ai shaloi, nambat langai gaw anhte Bethani mare kaw Madu Yesu a manaw manang ni rai nga, hku hkau ai sape ni rai nga ai, Mari, Marhta, shanhte na kayung, kayung ngu ga, kanau la, kahpu kanau la hpe ngu ai, kayung, Lazaru, shan nau ni nga Bethani mare kaw Madu Yesu wa du wa shang re shaloi, galoi mung hkap hkalum la chye ai kaw lawm ai gaw Marhta re. Shi gaw Madu Yesu du sai kaw na gaw, mu mu mai mai re na kun i, galoi mung shadu jaw, shadu kachyawng nga aten hta, aten dep du, Madu Yesu hpe daw jau na matu grai shakut ai. Dai ni anhte kanu ni hpa i, bat shagu menu pyi n bung hkra i, ndai bat hpa baw jaw sha, ndai bat gaw anhte kawa la kanu ni nga na hpa baw rai na kun chye, anhte kawa la ni hpa baw galaw kun chye. Kanu ni atsam madun ai i, amyu myu shadu jaw ai. Marhta, Mari, Marhta gaw dai zawn ni kanu re. Dai majaw shi gaw Madu Yesu hpe du shaloi sha hpa hte hkyen na matu galaw taw nga aten hta, kanau jan bai rang hpa baw re rai. Mari gaw Madu Yesu a lagaw nhpang kaw dung nna Madu a sharin shaga hpe madat la ai da. Dai majaw, Anhte kana ba nkau mi, ngai kaw na hkawt nta gaw, laika dung hti nga, nang hpa baw galaw nga, za shat chyi mi htu htu rum rit nga wa re. Kachyi mi shamu dan ra. Kanu ni, madan gaw n re ai, shanhte madu wa hte rau, shakawk kaw marau dung mayu, rau galaw mayu, myit rawng na gaw rai na re. Ya, Marhta malai hku rai nga. Dai ni nawku makam bungli hta, Marhta grai law ai, n shut ai. Marhta bungli mung galaw ra ai. Rai yang, Madu Yesu gaw hpa baw rai, Marhta langai naw galaw jat ra hpa baw rai, Mari zawn mungga mung madat la ra ai. Mari hkap la ai gaw, lata la ai gaw, gade e mung shi kaw na shaw la kau na n re ai da, ra grau ai lam, ning shawng dat ra ai hpe, prioritize ngu ai na hpe, Jinghpaw, English hku nga yang, priority ngu ai, uzape ning shawng dat ra ai lam langai mi nga. Dai majaw, makam masham hta magam bungli ngu lawm ai re ai majaw, magam bungli galaw shagu, makam mung lawm wa ra hku rai nga. Rai yang gaw, n shut ai re, Madu Yesu gaw dai gaw shadum ai. Dai majaw, dai ni na mungga hta matsing da na langai gaw, anhte magam bungli n ahkyak ai, n ngu ai, grai ahkyak ai rai timung, nawku daw jau ai lam, Karai a mungga madat ai lam, n mu lu ai Karai hpe nawku ai hte, wenyi hte nawku ai ngu ai, makam wenyi hpe ahkyak grai da ra ai ngu ai hpe ma shawng tsun mayu ai ri. Malu masha grai sha na hkam kaja ra ai zawn, ya, anhte 60 ni hpring wa sai kaw na gaw, vitamin ni sha ra sai. N rai lagaw machyi wa e, lusha ni kaw na hkawt sadi ra wa e. Dai majaw anhte sha ai lu ai hpe ahkyak la ai zawn, anhte na hkan sa ra ai hta grau nna, tinang a wenyi makam hpe n mu lu ai makam rai nga, makam masham wenyi hpe anhte shagrung da na grai ahkyak ai, ngu. Dai majaw, Marhta gaw shi lata la ai lam gaw, Madu Yesu hpe daw jau ai bungli hpe shi galaw ai hta, Madu Yesu gaw tsawra myit hte tsun ai re, nang shut ai n ngu ai. Nang Madu Yesu gaw Mari zawn re na, madat mara na, lata la ai mungga gaw galoi mung n shut ai. Gade e mung kashun la kau n mai, sumsing chyeju kumhpa wenyi, kumhpa wenyi makam re ai, dai hpe lata la ra ai, galaw ging ai, nga na n-gun jaw ai re hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, lahkawng kabai wa mu ai. Lahkawng kaw rai yang gaw, Luka laika daw kaba, myit sha tsun ai daw kaba, Luka laika daw kaba 38 matsat 42 kaw gaw, Mari gaw mungga hpe madat na matu lata la ai, Marhta gaw hpa baw lata la ai, daw jau na hpe lata la ai. Ya ndai lang gaw switch bai mat sai. Mungga gaw sakse rai nga ai. Lazaru, shan nau, shan nau a kayung, kanau, kayung rai nga ai, Lazaru machyi ai i. Madu Yesu hpe saw ai lawan sa wa rit, nang kru sa hpyi ya rit nga, shamai ya na matu, Madu Yesu n du wa. Du wa le gaw, mali ya rai sai, makoi mayang gaw sai, shi manam taw sai. Dai hku rai nga. Rai yang, dai Madu Yesu du wa ai shaloi, hpa baw galaw ta nga yang, nang gaw, Yawhan laika daw kaba 11, kaji 28, Yawhan laika daw kaba 11 kaji 2 kaw wa mu ai. Lazaru si sai re. Dai shang wa hte hpa baw galaw ta nga yang, Mari gaw Madu Yesu a lagaw nhpang kaw dung nna, kadai rai, Mari, mi Mari gaw hpa baw rai, Madu Yesu a mungga hpe madat na matu lagaw nhpang kaw sit ai wa, dung ai wa, ya hpa baw rai, Madu Yesu a lagaw hpe kashin ai wa, manu dan dik ai nadu mura sau hte, dai dut yang gaw laning mi na manu re ai da. Yu maya masha langai a laning mi na manu, laning mi na shang gumhpraw manu dan ai sau hte, Madu Yesu a hpe kashin, lagaw hpe kashin na, shi a kara hte katsut ya ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu hpe daw jau ai. Madu Yesu hkungga tai na daw jau si hkam na matu, Madu shingran hte daw jau ai langai. Grau na tsun mayu gaw, Madu Yesu hpe manam kaja langai hku na, shi a lagaw hte Sinpraw hkran htung gaw shang wa manam ni hpe lagaw kashin ya ra ai hta, shi gaw dai manam pyaw ai sau hte shi nan magam bungli hte daw jau, kashin ya, katsut ya, kara hte katsut ya. Dai gaw Mari re yaw, mi sha Mari hpa baw rai. Luka laika daw kaba 10 kaw rawng ai Mari gaw hpa baw rai, mungga madat ai re, mungga sha madat ai ngu na n tsun ga, mungga madat ai hpaw mi kanu langai mi, ya gaw hpa baw rai wa rai. Ta tut lagaw kashin ai, ta tut Madu Yesu a lagaw hpe e, manam pyaw manu dan dik ai hte kashin na daw jau ai re. Mauhpa n re. Dai majaw makam masham, magam bungli gaw makam masham hte sakse shangang ai zawn, makam masham gaw hpe magam bungli sakse shadaw ai zawn, ndai Mari gaw makam wenyi hpe, mungga hpe madat nna, Madu a lagaw nhpang kaw sit shang chye ai masha langai re ai zawn, tatut magam bungli hte manu jahpu hte daw jau ai masha ma re ai, ngu hpe tsun shalawm mayu hku re, mungga hta dai hku re. Dai majaw anhte Mari a lam tsun shagu, Mari gaw mungga sha madat ai n re ai. Dai ni anhte mungga grai madat ai ni, Kai nga sai. YouTube kaw na madat na mungga hti gade lang she hti bat na sai. Tatut n nga taw nga. Dai ma manghkang. Dai majaw, daw jau ai bungli ngu gaw, makam masham a, kaw na prut pru wa bungli gaw magam bungli re nga ai. Dai majaw, magam bungli gaw, makam masham a hte galaw ai re nga, makam masham a magam bungli, da, dai hpe. 1 Htesaloni 1:3, Yaku laika daw kaba 2 kaw hti yu ai lai, nang makam nga ngu hpe, hpa baw de sakse madun na ta nga yang, magam bungli hte sakse madun ai, nga rawng ai. Abraham gaw Karai Kasang shi hpe shaga la makam hpe sakse madun ai hku na, Isak hpe nawng jau, nawng jau ja jin jin re ai. Dai langai mi re. Bai na dai Yawhan laika daw kaba 11, kaji 25, 26, 27 kaw wa yu le hpa baw nga wa rai. Lazaru gaw si taw sai. Madu Yesu gaw hka ya, nanhte kayung nang ta nga yang, si mat sai gaw e, Madu e, nang jau jau n du ai le, nga i. Ya ran gaw, hkum sa kajam sunu manam sai he nga. Madu Yesu gaw, hkrap mi pru pru ai, ngu, shanhte n kam ai makam hta grau na makam hpe shangang ya majaw, yawn na Madu Yesu gaw hkrap ai, nga tsun ai. Dai gaw, ngai gaw asak hkrung ai hte hkrung rawt ai wa re ai. Ngai hpe kamsham ai wa teng teng gaw si ai tim bai hkrung rawt na re, nang kam a ni? Ngu ai ga san hpe Madu Yesu gaw Marhta hpe san ai. Marhta ngu kadai? Shatu chyu shatu na nga wa. Madu Yesu hpe daw jaw daw ya na du sha shakut taw nga wa. Ya ndai gaw n re. Switch hpa baw re. Shi ndai lang gaw, Madu Yesu, na kayung gaw ngai hkrung ai hte maren bai hkrung na ngu ai, nang kam a ni? Nang kam a ni? Ngu san ai shaloi, Mari gaw, Madu a lagaw hta, Mari hpa baw nga ta nga yang, dai loi hpa baw re, Madu e, ngai kam ai, ngai kam ai, I do believe, nga ai. Tsawra ai hpung masha ni, dai ni Marhta gaw, daw jaw daw ya sha galaw ai masha n rai. Historic faith ngu ai, labau shang makam hta dung ai wa re, makam a kanu wa re. Dai re majaw, dai ni anhte daw jaw daw ya galaw ai ni, makam n lam wa yang, manghkang. Balance byin ra ngu ga le, sharap shara ra ngu ga le. Makam hta, magam bungli lawm ai zawn, magam bungli galaw shagu makam n lawm yang, ma manghkang kaba re. Makam hte galaw ra. Dai majaw, Marhta gaw, daw jaw daw ya masha re ai zawn, kanu langai re ai zawn, shi nan nan kanau zawn, Mari zawn sau hte lagaw hpe kashin ya bungli hpe ndai lang n galaw, hpa baw galaw rai. Shatu jaw, hkalum hkalum, hkalum ai hpe galaw ngut ai wa, hpa baw galaw wa. Madu Yesu gaw hkrung rawt ai Madu re ai ngu makam kaba hta noi ai ni re. Makam hta tsap ai kanu re, ngu hpe mu lu re. Dai majaw anhte mung, hpa baw n-gun la na ta nga yang, matut na anhte a sak hkrung lam hta, magam bungli hte mung sakse madun ai, bai madun ai, Mari zawn mung rai ra na re. Makam mungga sha madat ai n re ai, magam bungli hte tatut lagaw hpe kashin sau chya ya na Madu hpe daw jau ai wa, daw jaw daw ya hpe sha galaw ai kana Marhta gaw, shi a kayung hpe jahkrung sharawt la na matu, Madu Yesu dang di a ni, kam a ni a, kam ai, nga na makam hta grai ngang ai hte yin la ai kanu re. Shawng ningnan hkrung rawt ai Madu gaw, anhte hpe bai sharawt la lu ai wa re. Si mat timung, yan bat timung, bai sharawt la na zeng ningnan hpan da lu ai, asak jaw ya lu ai wa re ngu hpe, nambat langai kam ai gaw kadai rai? Marhta. Yin la ai, labau shang yin la ai. Dai majaw Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25, 26, 27, 28 kaw mu lu re. Ya, masum kaw bai wa yu shaloi gaw, ndai shan nau ni masum a lam hpe e, Yawhan laika daw kaba 12 kaw wa hti yang mu ai. Yawhan laika daw kaba 12 kaji 9 kaw na 1 hta bai wa yu shaloi, Behtani kahtawng de Yesu gaw sa na, shanhte a kayung hpe, Marhta Mari a kayung hpe sharawt la na, mauhpa asak hte bai jahkrung ya hpe mu na, bu hpun palawng jahpun ya na, malu masha jaw sha re na, nga ai lam hpe, Dai ga Bethani kahtawng na ni na, masha law law na loi, Madu Yesu gaw asak jahkrung ya lu Karai re ngu hpe na, dai hpe n ra sharawng ai ni nga ai. Madu Yesu gaw hpan Karai asak jaw ya lu ai Karai, Meshiya asak jaw ai Karai re ai ngu hpe n hkap la ai Hparishe hte makam hpung ni gaw, Lazaru hpe du hkra shamyit kau na lam nga, Lazaru hpe du hkra makoi kau na lam, htawng sharawng kau na i, shamat kau na i, dai shan nau ni hpe du hkra ahkyak la na lam ni nga ai. Madu Yesu hpe kamsham ai ni hpe, dai zawn hkrung sharawt ai lam hpe, hkap la ai lam hpe, ninghkap ai masha sumpum sumpam nga ai. Ninghkap taw nga ai lapran gaw, shan nau ni a nta gaw Madu Yesu hpe kalang bai shanhte jashawn la nna, Madu Yesu hpe hkalum la nna, Lazaru hte kana ba yan kana bawk ngu na i, Mari hte Marta yan gaw, kam ai makam hpe tatut daw jau ai sha n-ga, sakse tai gwi ai, sakse tai. Shanhte kam ai, shanhte tatut daw jau ai, shanhte tatut sakse hkam ai. Shanhte nan kam ai makam hpe gwi gwi, kadai e mi sat yang mi sat, kadai e mi rim yang mi rim, Madu Yesu gaw hkrung rawt ai Madu mi n re mi nga nga, myi n mu myi kyaw ai wa hpe shamai sat sa dat yang, Petru ni hpe, ndai wa gaw myi kaw na myi kyaw ai wa n re, mai taw nga ai masha she re ai, Madu Yesu gaw myi kyaw ai hpe shamai n re ai, ngu na, sakse madun mayu na, kasa laika daw kaba 2 hta mung, myi n mu ai myi kyaw a kanu yan kawa hpe Hparishe ni gaw, nanhte kasha gaw kaja wa myi mu ai re i? Kaji kaw na n mu ai wa re i? Nga san ai. Re law, myi kaji kaw na n mu ai re. Ya gaw Madu Yesu shamai ya sai re nga loi. Madu Yesu shamai ya ai hpe, myi kyaw, kaji katen kaw na myi kyaw ai hpe, myi kyaw ai ngu sakse ta hkam ai majaw, dai kanu yan kawa hpe du hkra, hkinjawng agyi tara agyi ni gaw aye ahkyak la ai, daru ai. Ya ndai gaw, Marhta, Mari, Lazaru ni mung hkrit ra rai nga, sakse hkam na n mai ai. Madu Yesu jahkrung sharawt ya hpe shanhte tatut hkam la mu lu ai re ai majaw, shanhte gaw tatut nan sakse hkam ai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 12 kaw anhte wa mu ai i? 12 kaji 9 kaw na 11 kaw anhte wa hti yu shaloi wa mu lu ai. Masha law law Lazaru hpe mu hkrum mayu ma ai majaw, du shajang ma ai da. Kalang lang le, anhte nawku jawng gaw, YouTube hku na mungga shapoi, television hku na mungga shapoi, grai hkaw grai ram na hkaw dat yang she, worship hpe grai hkrang grai hkrak yang she, masha ni grau sa na kun? Mungga grai hkrak yang she, masha law law sa na kun? Dai ahkyak gaw ahkyak ai, dai gaw ahkyak ai hpa baw rai. Sakse n tai. Kaja testimony n tai gwi taw nga yang, manghkang re. Kam ai makam hte pra ai wa ga ga rai yang, kaman rai sai. Hkying hkying gaw grai hkying da na, pru wa, ngoi wa gaw n ngoi taw nga yang, manghkang. Dai majaw, anhte Hkristan makam, Marhta, tatut daw jau ai. Tatut makam hte Yesu hkrung rai hpe hkap la wa re. Mari, mungga hpe Madu Yesu a lagaw nhpang hta sha madat ai n re ai sha, shi a hpu dik ai, kaning mi na manu dan ai gumhpraw manu hte bung ai sau hte Madu Yesu hpe daw jau ai kashin nna hkungga nawng jau wa re. Dai zawn re makam nga ai, dai zawn re sakse tatut bungli galaw ai, daw jau ai makam hkan na, magam bungli hkan nang ai sha n-ga, ya gaw hpa rai, Madu Yesu hkrung rawt ai ngu hpe tatut nan masha man kaw sakse hkam gwi ai, n hkrit n tsang, n koi n yen mat ai sha, dai kaw nan dung nna, dai kaw nan nga nna, nta kaw nga na masha hpe hkalum la ai. Lazaru hpe mu hkrum mayu ai majaw sa du ai masha law law du shajang wa ai da. Dai majaw hkinjawng agyi ni Lazaru hpe mung sat kau na nga nna maw ai da. Dai zawn sat na maw nga yang, lam na anhte hpe covid byin ai shaloi le, dum yang kun n chye. Nawku jawng n mai sa mat ai. Masha shada n kam shakram ai, hkrit mat ai. Shi gaw yoga kap ai kun n chye. Hkrit ai, n kam shakram mat ai. N-gup chyu pat shaja. N-gup kalang mi, ngai seng kaw sa le, n dum shami wa, kahti na gan raw kau dat yang wa, ngi myit hta wa, ya wa, ngai hpe machyi wa sa na kun ngan ta du na, myit hta wa, n pyaw ai le, hkrit ai le, n sa pyi, n sa kwi. Ndai mask n nga yang pyi n hkawm kwi mat ai le. Dai ram, covid shaloi masha n nga mat ai, nawku jawng ni. Ya dai ni, Pakistan kaw, Nigeria kaw, kamsham ai ni hpe sat ai re yaw. Hkristan ni hpe adup ai re, zingri sat ai re, hpung up sara ni hpe grau ai re. Ya ndai kaw mung, Hkristan ni hpe n ju na, sanat hte mung pung nga sa galaw kau mai sara re, ndai mungdan. Hpa majaw hate crime ngu ai. Madu Yesu hpe n ju ai ni, tengman ai maga, dai majaw Yawhan laika 3 kaw rawng ai, Karai Kasang a nhtoi hpe n dawng n wam ai, n yawt ai, n ra ai, n ju ai ni, grau grau nsin de htingnut nna, grau grau nhtoi gaw, nhtoi hpe nsin gaw n ju ai, n dawng ai nga rawng ai. Ndai zawn re mungkan ga gaw, Marhta, Mari she nga timung, gwi gwi re. Gwi gwi Madu Yesu hpe hkalum la ai, gwi gwi daw jau ai, gwi gwi sha hkalum la ai, mungga hpe madat mara ai, sakse tai ai, tatut ya hkrung rawt ai kayung kanau hpe makoi da, shanhte nan hpa baw rai. Sat kau na matu, shajin taw nga ai lapran gaw, shanhte gwi gwi sakse hkam ai. Hpa majaw nga yang, shi a majaw, Lazaru a majaw, Yuda masha law law wa, Yesu hpe kamsham nna, hkinjawng ni hpe n hkap la ma ai da, hkinjawng agyi ni hpe n hkap la, hkinjawng agyi ni hpe tara tsoi nna ahkyak la nna, shagit shama na ni hpe pyi ninghkap gwi ai makam hte sakse tai lu ma ai re. Tsawra ai hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni, anhte nawku hpung gaw gara hku tsap nga ga ai kun? Nang ngai gara hku rai nga ga ai kun? Mungga hta manut hte nhkan e lagut lagu ni, damya ni, n lu tawk, n lu htu shaw, n lu damya la kau ai, dinghta ga na, lagu lagu la lu ai dinghta ga na ja gumhpraw, mungkan ga na mu lu ai lam ni hta sha, anhte ahkyak da na n nga na matu, nanhte gaw sutgan, nanhte a sutgan mahkawng ai lam gaw sumsing mungdan manut hte nhkan nsha hpe mahkawng da mu, nga. Dai rim dai ni anhte ja gumhpraw gaw grai mahkawng na na sai, ngai chyawm mahkawng lu ai. I gumhpraw mung grai lu na sai, nta mung mali manga mung lu na sai, mawtawka mung ayi la she lu na sai. Rai timung, sumsing sutgan gaw mahkawng nga kun? Sumsing lam gaw ahkyak da nga kun? Sumsing wenyi hkye bungli hpe gaw ahkyak da nga kun? Tinang a wenyi galu kaba wa na lam hpe, Karai Kasang hte hput di di na, Madu a lagaw nhpang hta hput di sit shang na matu, kadai n tsun ra? Tinang a wenyi hte Madu re. Shan nga gaw, hka shi hka wam hpe marit ai zawn, Karai e, nang hpe ngai marit ai, nga, Karai a mungga hte man myit ai ni, Karai a mungga hpe chyu nna, hpawt jau jau daw jau ai ni, jan pru kaw na jan shang ten du hkra, anhte wenyi galu kaba wa na lam hpe ahkyak da ga, wenyi lam hpe ahkyak n da rai yang, tinang a sak hkrung lam gaw grai ngu gaw kaba na, nkau mi 7 hte ring nga, thaw tawng South Africa kaw na refugee kasha ma langai mi shanhpraw ma re, South Africa kaw nga ai refugee re, oh, Zimbabwe kaw na sa shanhpraw, refugee tai na nang du wa. Ma dai pe kru lam galu ai, galu kaba re wa, tsi rung woi sa yang wa, tsi 7 mu hte wa kalang da, a kaja he dung nga wa, myiprau galau na lam mat wa, ha bawm jaw, 7 hkrit ai, phobia ngu rai nga, nkau mi yu hkrit ai, ngai mu yu gaw mi hkrit je, yu hkrit ai, sumba hkrit ai, nga baw, si hpe hkrit ai ni na, grau na. Rai yang dai ni anhte hpa n hkrit ra na matu, si e hpe mung n hkrit ra na matu, makam Marhta a yin la makam zawn, Mari daw jau ai zawn, Mari, Marhta mung hpang e daw jau na, matut na Madu Yesu hpe shi makam hte kam na daw jau ai zawn, ya, shanhte sakse hte tatut daw jau ai zawn, sakse tai ai zawn, Madu Yesu hpe masha law law hkap la wa ai re ai majaw gaw, dai ni anhte mung myi hte mu lu ai hpe sha azi n yu ai sha, nang gaw, anhte gaw myi hte mu lu ai arai ni hpe sha azi majen ai, majen nga ai ni n re ai sha, da, anhte majen taw nga ai. Mari, Marhta gaw tawng marang mi majen ai le i? Dai malu masha chyu majen taw nga ai i? Jaw jaw daw ya sha. Madu Yesu nang shut ai n ngu lu yaw, langai naw jat la u. Na kanau zawn dai langai mi hpe jat la u, rai ngai hkum tsup sai nga. Dai ni ma anhte dai re. Daw jaw daw ya hta, makam, wenyi hpe jat la rai nna, anhte kapyawn na sa wa rai yang gaw, myi hte n mu lu ai arai ni hpe she sha azi majen nga ai ni n rai ai sha, hpa majaw nga yang, myi hte mu lu ai arai gaw jahkring jahkra na sha rai nna, myi hte n mu lu ai arai mahtang gaw htani hta grin nga ai, nga rawng ai. 2 Korinhtu 4:18, 19. Dai majaw grin ai htani htana sha ahkyak ai majaw mungkan ga gaw n ahkyak ai ngu na bai n mai. Ndai Greek pantheism ngu re. Wenyi gaw wenyi re, galoi mung wenyi gaw wenyi, makam gaw makam re nga na, n bung ai nga na garan gaw la e. Nang hte ngai hte n seng ai nga nang garan mat ai. Makam hte wenyi bungli hte, wenyi makam hte mungkan lam hpe garan kau ai. Dai hku ma n rai ga ngu, anhte magam bungli hta Madu Yesu hpe jashawn la ga. Anhte a magam bungli galaw, kambau bungli hta Madu Yesu hpe jashawn la ga. Wenyi makam hte, wenyi ningja hte, matsun hte, anhte sa ga. Mari lata la zawn lata la ga. Hpang e Mari gaw tatut sau hte lagaw kashin na daw jau ai zawn mung, anhte daw jau, tatut daw jau ga. Makam sha n re, Mari gaw makam sha n re, tatut bai mung daw jau ai sakse. Marhta gaw shadu du shadu sha hta daw jau ai sha n re, tatut nan Madu Yesu a hkrung rawt ai lam hpe kam na yin la ai kanu nngai re. Sha n-ga, shan nau ni masum gaw jahkrit shama makam hpe shayit jashai kaw na jahkrit shama nga ai lapran kaw pyi naw, mare kaw na, nta kaw, gwi gwi, Daniela zawn chyinghka hpaw na, kru hkum hpyi nga hpyi ai i, gwi gwi, sakse hkam na daw jau gwi ni re. Dai majaw shanhte a arawn alai a majaw, masha law law galai shai ai, nga rawng ai. Mungga htawn ai hta grau nna, shanhte a marang e mung, Yuda masha law law wa Yesu hpe kamsham ma ai. Lazaru a majaw kamsham ma ai. Shan nau ni a majaw kamsham ma ai, nga rawng ai majaw, anhte makam masham hta magam bungli hpe anhte jat bang la rai ga, hkum dingnum hpe mahkri shawn ga, hkumhkrang hta, tsawm htap ai hkumhkrang hta, wenyi makam hpe ningja hte hpri kaw gang ngu bang ai i, grau na ngang ai, gang bang ai zawn makam wenyi hpe shajat hkam la nna, anhte myit masin hpe wenyi makam hte hkang ga, wenyi hte hpring tsup ai let nga ai ni anhte tai na matu, wenyi hpe ahkyak da ga. Lahkawng ngu na makam masham hta magam bungli gaw lawm ai re. Makam masham hte magam bungli galaw ai nga, hpa bungli galaw wa timung, makam hte galaw ga, tsawra myit hte galaw ga. Masum hta hpa da yang, magam bungli hte tinang a makam hpe sakse madun ga. Magam bungli hpe tinang a, magam bungli gaw tinang a makam a sakse re. Dai majaw anhte a makam hta grin ai nga yang, daw jau ai lam ni nga wa na ra ai, n tsun ra ai, daw jau ai lam ni, man ang ai hta daw jau ai lam ni galaw sa wa na matu re. Matut na anhte man ang ai hta, makam hta mung grin, wenyi lam hpe ahkyak ning shawng da na, tatut magam bungli hpe galaw ai, i, Marhta ni zawn, Mari ni zawn, Lazaru ni zawn, shan nau ni zawn nna, kam ai, kam ai hpe, shanhte makam wenyi hpe ahkyak da na, tatut daw jau ai hte, kaja wa mung, mungga hte maren, n-ga n shaga timung, shanhte nan hkrung ai Madu hpe hkap la ngu sakse madun na masha man gaw sakse hkam gwi ni re ai zawn, anhte mung byin tai shajang sa wa ga, ngu na ahkyak ning shawng da ra ai lam hpe, ra grau ahkyak ai lam hpe garan ai hku re. Tsawra hpung masha yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.